Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah saudara-saudara, berjumpa lagi kita di channel Malaysian Respond. Pada kali ini tuan-tuan minta maaf kalau saya banyak orang cakap mengerang kesakitan. Sebab petang tadi maklumlah musim PKP, tidak ada aktiviti, jadi kita dianjurkan untuk beriadah. Jadi saya pilih untuk mengambil riadah berbasikal, cuba-cuba walaupun saya tidak pandai naik basikal. Alhasil tuan-tuan, puan-puan sekalian, saya terjatuh. Jadi inilah orang cakap, dia makan pinggang, lutut sikit. Tapi ada juga hikmahnya saya terjatuh tadi. Mengingatkan saya pada peristiwa yang terjadi baru-baru ini. Bukanlah kita memperli seseorang tuan-tuan, kita hormat, kita sayang menteri-menteri kita. Dan kejadian tersebut membawa hikmah yang sebelum ini kita tidak tahu, jadi kita sudah jadi tahu. Yang saya maksudkan tuan-tuan, straight to the point sajalah, tidak payah selindung-selindung. Apabila Menteri Sains dan Teknologi kita beriadah macam saya tadi, naik basikal, tapi beliau telah terjatuh, yaitu Menteri kita, Menteri Khairy Jamaluddin. Ya, secara langsung orang cakap tidak sampai 24 jam, pihak Jabatan Kerja Raya atau JKR mula-mula hantar message, lepas itu terus datang cari itu jalan, cari lokasi, bikin pop, karena turap itu jalan. Jadi hikmah apakah yang kita perolehi dari kejadian tersebut dan kejadian tadi? Sama sajalah orang cakap. Kita rupa-rupanya baru tahu bahawa selama ini ada kerja-kerja yang boleh dilakukan dengan pantas, cepat, tepat oleh agensi-agensi kerajaan yang dipertanggungjawabkan, tapi nampak gaya sengaja diperlambat-lambatkan. Contohnya kejadian yang menimpa Menteri Sains dan Teknologi kita. Saya hairan tuan-tuan, jalan tersebut bukanlah jalan utama, cuma jalan untuk beriadah. Tidaklah terlalu banyak dikunjungi orang. Kalau kereta yang limpas tidak mungkin kereta aksiden, kan? Tapi okeylah, diperbaiki, itu kerja bagus. Tapi yang menjadi tanda tanya adalah, kenapa dalam masa 24 jam terus siap? Bukan kita pertikaikan, lagi cepat lagi bagus. Tapi rupa-rupanya baru kita tahu bahawa selama ini jabatan kerajaan sebenarnya mempunyai keupayaan untuk melakukan kerja yang lebih cepat. Jadi yang pelik sekarang baru kita tahu. Baru kita tahu kalau pihak tertentu itu mempunyai kepentingan atau menakutkan bagi mereka, mungkin mereka akan bekerja dengan lebih cepat. Tapi kalau pihak yang meminta untuk dibikin jalan, dibikin infrastruktur itu pihak yang kurang berkepentingan, maka akan didelay, ditangguh-tangguhkan. Malah akan dikaji sana, dikaji sini, dan ujung-ujung ada yang tidak layak. Contohnya tuan-tuan yang paling dekat sekali adalah di Sabah. Di Sabah tuan-tuan banyak jalan-jalan penting. Mau pergi sekolah, anak-anak, jalan berlumpur. Saya hairan. Kenapa jalan sebesar itu JKR tidak nampak? Tapi lubang tempat menteri jatuh boleh pula nampak. Jalan yang anak-anak kita mau gunakan di Sabah ini jalan yang sangat penting. Jalan mau pergi sekolah, bertarung nyawa anak-anak kita terpaksa limpas sungai, naik jembatan jatuh, kan? Limpas di jalan becak. Tapi kenapa? Bukan setahun, bukan 2 tahun, bukan sebulan, bukan 2 bulan. Malah berabad-abad, berkurun-kurun orang cakap. Tidaklah berabad berkurun, tapi berdekad-dekad. 40 tahun, 50 tahun, ada jalan yang bermati-matian ketua kampung apply pergi JKR sampai sekarang tidak jalan. Tidak ada sebarang traktor datang. Paling-paling pegawai datang bikin kajian, hasil kajian menunjukkan tidak ada keperluan. Kita pergi YB angguk. Ujung-ujung tiada. Tapi kesaktian yang baru-baru ini berlaku apabila menteri jatuh 24 jam jalan siap, menunjukkan sebenarnya agensi kerajaan kita hebat. Boleh mengerjakan sesuatu di batas waktu yang sangat-sangat hebat. Tapi mungkin ada unsur kesengajaan atau mungkin ada benda lain yang diorang fikirkan. Wallahu alam bisawab. Dan ini tidak terbatas kepada Jabatan Kerja Raya saja tuan-tuannya. Saya maksudkan hampir semua jabatan kerajaan. Kalau kamu mau timbak saya bikin report polis lepas ini sebab saya bikin konten macam ini, terserahlah. Saya akan tersenyum dalam lokap. Paling tidak saya berani bersuara. Jabatan lain tuan-tuan tidak terkecuali. Cuba tuan-tuan, bapa orang Sabah, mama orang Sabah tapi tiada dokumen sebab tinggal di pedalaman. Anak memohon IC, bertahun-tahun sampai berpuluh tahun tidak dapat. Macam-macam delay. Tiba Memadu Sumareh pakai baju harimau Malaya. 24 jam IC siap. Apa ini tuan-tuan? Tiba Wan Kuzain yang berpenduduk di Amerika sudah, walaupun dia warga negara Malaysia dulu. Dia masuk, dapat warga negara. Bukan naturalisasi punya hal, tapi diberikan kewarganegaraan penuh. Nampak?
sesuatu yang mereka delay sehingga puluhan tahun sebenarnya boleh dipendekkan kepada hanya beberapa tahun. Boleh lagi dipendekkan kepada beberapa bulan. Boleh dipendekkan pada beberapa hari. Malah beberapa jam. Kalau ada keperluan daripada orang tertentu yang pada pandangan atau perkiraan mereka penting. Tapi jika orang tersebut kurang penting, besar kemungkinan rakyat jelata seperti kita ini terpaksalah menunggu bertahun-tahun. Begitu juga lah dengan jabatan air, jabatan elektrik, Kementerian Multimedia. Janji sana, janji sini, mau bagi 5 GB, 5 terabyte, zettabyte semua. Tapi tidak ada. Paling-paling kita yang menulis berbait-bait surat untuk diorang kasih jaringan. Sampai si Viviana naik pokok di Kota Marudu sana. Tidak ada jaringan, tuan-tuan. Apa yang susah sangat? Itulah sebabnya, tuan-tuan. Beberapa negara yang lebih maju dari kita tidak membangun bangunan tinggi macam KLCC, TRX, PNB 118. Diorang sebenarnya bukan tidak mampu. Diorang mampu, tapi mereka mau majukan keseimbangan infrastruktur dulu. Tidak ada gunanya, tuan-tuan, kita ada litar hebat, airport hebat, bangunan tinggi mencuat langit. Tapi pada masa yang sama, rumah setinggan masih berserak di sana-sini. Rumah di kampung macam kandang kambing. Jembatan runtuh, jalan berlubang. Orang masih berak di samping di siring sungai. Tidak ada gunanya, tuan-tuan. Kita boleh bikin macam tu kalau negara kita sudah lengkap infrastrukturnya. Saya bukan anti pembangunan, tuan-tuan. Tapi biarlah ianya berpada-pada dan seimbang dengan keadaan semasa kita. Nanti pelancong datang, dia pergi tengok KLCC, dia pergi tengok PNB 118. Wow, boleh tahan dia cakap. Sekali dia datang pergi Tenom, dia datang pergi Nabawan, dia datang pergi Pitas, pingsan dia tengok keadaan di sana. Bukankah ini sesuatu yang memalukan? Seperti yang saya cakap tadi, hal ini tidak terkecuali kepada jabatan kerajaan tertentu. Malah jabatan agama pun, tuan-tuan, sekarang ini sudah mula nampak ada orang cakap masalah dalam jabatan mereka. Jabatan yang dipertanggungjawabkan untuk agama. Contoh terbaik kes Sajat. Kes 2018 baru beberapa hari lepas ke Nagari. Kes yang tidak seberapa, memang besar impaknya, tapi ada kes yang lebih besar lagi apabila beliau menghina Islam secara keseluruhannya dengan berpakaian purda pakaian wanita di Mekah. Tidak pula dibicarakan. Saya bukan menghina terus, tuan-tuan ya. Saya tidak mempersoalkan, mungkin ada hal tertentu dipertimbangkan oleh jabatan-jabatan ini. Tapi sudah nampak sangat, tuan-tuan, sejak kebelakangan ini. Jabatan-jabatan kerajaan yang dipertanggungjawabkan demi kebajikan rakyat, nampaknya sudah lupa akan asal-usul penubuhan mereka. Tujuan mereka ditubuhkan untuk membantu rakyat. JKR sendiri bermaksud jabatan kepada rakyat. Begitu juga dengan agensi-agensi beruniform, tuan-tuan. Pihak imigresen, kita lapor, tepi rumah saya ada pati. Tidak mungkin dia datang, tuan-tuan. Dia cakap kita akan bikin intayan, intipan, berisikan, entah apa semua, tuan-tuan. Tapi tidak akan datang. Laporlah, mereka tidak akan datang. Paling-paling dia suruh panggil polis, polis suruh panggil imigresen, imigresen suruh panggil polis. Begitulah. Tapi tanpa disuruh, mereka akan pergi ke kelab-kelab malam, menyerbu GRO China dan Vietnam. Tetapi pada masa yang sama, tuan-tuan, lepas diserbu, tidak ada pula dakwaan di mahkamah. Saya belum pernah tengok penjara kita dipenuhi dengan GRO. Tidak pernah. Tidak pernah, tuan-tuan. Jadi apa sebenarnya yang berlaku? Jadi hikmahnya saya jatuh petang tadi, saya dapat idea bikin video. Hikmahnya menteri kita jatuh pula, dapatlah kita tahu rahsia yang disembunyikan oleh jabatan atau agensi kerajaan kita yang rupanya selama ini kencing sama kita. Dengan menunda-nunda, menangguh-nangguhkan hal, atau mungkin diorang pergi minum teh tarik di luar sampai file kita begini tingginya tidak diurus. Okeylah, kita bukan mau menjelekkan negara sendiri, bukan memburukkan jabatan kerajaan sendiri, ada jasa mereka juga, tapi kebelakangan ini, tuan-tuan, dengan keadaan COVID macam ini, haruslah mereka jujur dalam mengerjakan apa yang patut mereka kerjakan. Okey, majulah agensi kerajaan demi rakyat dan negara kita. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bagi orang-orang yang rasa senada dengan pendapat saya, silakan share ini video, tuan-tuan. Saya tidak kisah. Diorang mau ketuk rumah saya, mau gari saya pun tidak jadi masalah. Saya boleh jerit macam Sajat. Okey? Alright.